Togo sɔdzawo. Esɔ mu le yi nya dzi na mi. Ee enu ke le gblɔ na mia ɖe, ye le nyi be leke o sɔdzawo. Miwo ŋutɔ ke le fún fifia. Ne wodo treyi ɖeka kakakakakakaka wò tri ɖeka, mo ka ɖo dzi be ela tsi kɔ na mi. Ela tsi kɔ na wo be anɔ do treyi ɖeka. Ela tsi kɔ na wo ye wo mu nya o la hũe. Donc ɖe nu ke ye mi la nya enyi bena ɖe. Efo Gnassingbé kudo ye be clique ko kpata wole funu kaka sɔkpe toa kaka ƒe 35 nye ya ɖe sɔdzawo. Wotsi kɔ na mia. Ne ame bu tsã ne va yi. Parce que amewa ɖeka kpo le funu ɖe kpe mu le trɔ o. Ke boŋ enuwo kpata gba le gblẽ ɖe dzi sɔdzawo. Enu ko mi la nya ye nye ŋua bena ɖe yewo le dzi nyanyawo bena ne ba nɔ ŋkɔ ne ba wɔ nu vɔa mu le wɔ ɖe kpekpe o. Vɔa ɖoko be le gbadua kpe. Miwo tɔ mi kpɔ ɖe ega le Togo sie. Ega ke le Togo sia mo gavi tukui ɖe le Togo si o ɖe. Vɔa ega edu be ga wo mu sɔ le wɔ ɖe kpekpe na dumeviwo o. Wo mu le tu dua o. Wo mu tu kɔndzi o. Wo mu tu sukulu o. Edua ŋutɔ gba budubudubudu wo mu wɔ ɖe kpekpe le dua me. Vɔa amewa be ye kpoe la nɔ fún la kplɔ dua ɖe. Miwo tɔ mi kpɔ be esɔ gbe nenea. Ela te yi edzi nenea. Parce que miwo tsã Togovi mi nyi. Ne dua mu nyo oa, miwo tsã mi mu vo ɖe sɔdzawo. Sɔdzawo, mi ɖo la bu nu ya ŋuti kpɔ nyuie ɖe la. Mi ɖo la bu ŋuti kpɔ nyuie ɖe. Ega ke le Togo sia, ega ɖo kpo sɔ va wɔna kasi woada le edubuwo me. Wole ƒle nu gbegblẽ wɔtɔwo sɔdza baɖawo ame baɖawo sɔ va dua me le tu ga gbogbo nɔ. Wole tu ga gbogbo nɔ. Vɔ miawo tɔ ke nyi Togovi le dua mea, miawo tɔ mi le kpe fu. Miawo tɔ mi le kpe fu Togo sɔdzawo. Miawo ŋutɔ mi le kpe fu nu ke ye mu le di bena mianya ye wa. Parce que ne mi le dzɔ ame ɖe ŋuti ne wole wɔ dɔ na ame ɖea, wobu ame aɖe ɖe ye ŋuti wole wɔ dɔ nɛ. Vɔ ne amea ya bu o ya be o ya wònye agbetɔ oa, ke woanye ka ɖe dzi be miagba kudo ebe dɔwɔwɔ la te yi ŋkɔ. Mi le kpɔa? Etogo be ga, ega ke dzi wona eɖe le funu le ɖua. Mía Togoviwo kpata tɔe. Eŋɖe kpekpe ke hiã Togovi ɖe kpekpea, eɖo la kpɔe le eme parce que mía keke mía be enu yae. Vɔa ame ɖewo kpoe na anyi ɖo edzi. Mia sɔdzawoe ɖina tsa le Togo sɔ wo ame ɖe kpekpe lo. Miawoe tona mi kpɔna leke ya gbetɔ ba ya ɖuɖu le yie dzi. Mi kpɔ leke ya gbetɔ miawo tɔ mi le funu nye mu nya. Nene mi te nana miabe famille wo lo. Nye ŋgba le gblɔ famille wo kpata o voa. Enɔ ke dzi mi, etɔ ke dzi mia, nye mu nya na leke ye mi te kpɔ ne woa dzi ɖo ɖe. Parce que ne mi ŋɖu ɖɔ ƒo oa, musu wo ŋutɔ kudo viwo ku axo me oa, leke ate va yi na tɔ kudo nɔ wo ɖo? Eɖe fun. Eɖe fun bena na va na tɔ kudo nɔ wo. Togo sɔdzawo. Ao, mi bu tame nyuie ɖe la. Agbetɔ le se veve le ɖe hu ku kpɔ be la ku. Ele mia ŋutɔ sɔdzawo me. Ŋnyi bena civil wo dɔme ɖeɖe kpɔ be le o ɖe. Parce que nukɔ, edua mu le nyɔ. Edua mu le nyɔ. Edua mu le nyɔ ko le gblɔa. Ŋnya ame ɖeka be nya ye o ɖe. Parce que fi ke mi le wa ne mi ŋɖu nu kpɔtɔ mi ma gblẽ ɖe ne miabe viwo. Ne mi ku le funu egbea miabe viwo tsã, wosɔ aya sigbe leke Togovi kpɔtɔ tsɔ wole wole aya me. Miɔtɔ mi le agbea mu le nyɔ o. To sɔdzawo, Togo sɔdzawo mi bu tame nyuie ɖe. Mi bu tame nyuie ɖe ne miakpɔ bena ɖe leke ye mi la te trɔ Togo aɖo ma. Eh? Mi ŋkpɔ Malia. Mali miatɔ sɔdza ko le funua. Ke civil wo gbe tsi te kpoa woyi ɖe civil wo dzi parce que woatsɔ le funua nu ko tuna kudo dumeviwo civil wa. Wonyi dzidzɔe ne sɔdzawo ɖi. Vɔ gake ke be nyi tame sẽla ke le ŋkɔ na wa. Eye le ɖo nua ke yewo mate gblɔ. Gakea ke nyi bena Mawu ɖa lɔ gbɔgbɔ dzi wa be edzidzia. Ke ye dumeviwo gbe le da apa kpɔa sɔdzawo trɔ ɖe wa ŋuti. Egbea ɖe nu ke mi le kpɔ womu vo fifia. Sɔdzawo ŋutɔ le dua dzi ke ŋgbɔe. Eh? Ke gbɔxo la va ɖo président. Wobe yewo adzra nuwo ɖo keke ŋue. Egɔme nyi woŋkpɔ mi ŋkpɔ leke miatɔ sɔdzawo fa via. Sɔdzawo fa vi be nu ko tuna kudo ame civilwo. Eh, ame innocent wo le ɖe prison. Ende kpe mawo mawo. Yewo sɔdzawo yewo le kpɔ voa. Yewo mate ke nu. Trop, c'est trop. Vɔ ke nyi be edumeviwo tsi tea, woabe dzi trɔ ɖe dumeviwo ŋuti. Woawoe na be ɖeɖekpɔkpɔ va Malie. Eye miagbɔ le Togo aɖe. Eh? Togo sɔdzawo le miagbɔ aɖe. Susu ke le mia si o. Eh? Wolé amewo. Wolé amewo kunukunu sɔ de prison. Le miawo miabe ŋkume. Miawo mi nya bena woatɔe tɔ zu asi le Togo. Miabe président wa ye ŋutɔ kudo ebe akameti ko trɔ doa woawoe tɔ zu asi le Togo. Vɔ gakea wolé ame innocent le miawo miabe ŋkume miawo mi nya be awo ame ya mu wɔ ɖe kpekpe o lo. Vɔ la to na mi be mi do kponɔ, mi ƒo, mi maltraité wo leke, mi da abui ne wo ne wo ne ku sɔdzawo. Ne wole kpɔ nɔviwo, amegãxo dona alo be ne wokpɔ nɔviwo be ta le zo gbe ɖe. Asɔtɔ ɖo ave. Enu ke le dzɔa ɖe. Mu yi be le dzɔ ɖe ame ɖe dzi emate dzɔ ɖe ame ɖe dzi o. Vɔ ne míatu mɔ be nu ya ma dzɔ ɖe ame sia ame dzi oa, mia sɔdzawoa, mi ɖo la bu tame nyuie ɖe ne miaɖe susu ne miatrɔ. Mi ɖo la bu tame nyuie ɖe ne miaɖe susu ne miatrɔ ɖe dukɔa ŋuti. Parce que ne ɖeɖekpɔkpɔ va Togo eva na ame sia ame, mu nye ame ɖeka o. Eva na mia sɔdzawo, eva na civil wo, mia keke mi la vo. Ne ame kewo lé ɖo kunukunu ɖo ezo to asi, ke woatɔwo tɔ zo vɔ. Ke français wo be woatɔwo yɔ français fiafi ke woatɔwo ɖeɖe wa fiafi ku fiafia. Ko woyɔ be wo ne va wɔ nu ya constat le dua me. Ko wova woŋutɔ be enquête yi wowɔ lo wowɔ enquête kakakaka. Ko woŋutɔ nya be ame ke président tɔ tɔ zo asia ɖe, wote ke nu le dzia. Wogblɔe kaka ɖo egbea be o ame ya tɔ zo sia asia. Womgblɔe o ɖe. Edu ke me la nɔ nene o. Eh, edu ke me le nene o. Woalé amewo tɔ zo. Eh, amewo motɔ zo asi o. Ame ke ŋutɔ tɔ zo asia dzo nɔ anyi da ɖe. Lele amewo vɔ ye ŋutɔe wɔ nua. Sɔdzawo. Agbetɔ be dzi le ƒodome na mi. Enu ya ke le ye dzi le Togo be anyigba dzi enu ŋue mi la kpɔ be yɔ trop, c'est trop. Ne miatsi te. Togo sɔdzawo keke mi ɖo la tsi te. Parce que ne mi gbea ele wɔ miɔ tsã. Ame sɔdza baɖa ko le ple so du bu me sɔ va le ɖɔli mia teƒea. Enu ke la va tu mia, mi la va ɖo ŋku edzi bena a yewo nɔ ɖe pompo ya na yewo zi geɖe. Mu zi ɖeka mu zi vo mu zi tɔn ye le pompo na mi o. Togo sɔdzawo. Mi ɖo la sɔ ɖe le nya ya me. Eh? Malietɔwo be sɔdza ko tsi te hu kui ɖeka mu kɔ ɖe anyigba o lo. Womu wɔ nu veve ame ɖe kpe, womu da to ame ɖe kpe, womu wɔ ame ɖe kpe o lo. Vɔ wona be tɔtrɔ va Togo. Ko wogbe ɖo le woabe gbevu président dzi kpɔ evɔ lo. Togovi sɔdzawo, Togo sɔdzawo, me sia gbe yɔ me nye ame ke la wɔ dɔ le Togo ye mia sɔdzawo tsã mi la kpɔ mia ɖokui be agbetɔ yiwo nye mi la vo lo. Menyi ko le ɖa nu na mi la sɔ nuwo sɔ do eme. La nɔ trɔ susu na mi bena ne wogble gbɔ ɖe kpekpe kpɔa mia be hɔ̃ea. Menyi ye o lo. Togo sɔdzawo. Mi kpɔ ŋzizi na amewoe. E civil ko wolé ɖo gakpa me. Ekunukunu wo munya ɖekpe le ɖekpe me o. Ao, ame ko la kua wo ku. Amewo la ku ɖe nu yi ameawo ku vevesese aɖukliɖuɖu. Ye wo gba kpɔtɔ le wɔ ame ɖe nua ti kaka ɖo gbe vɔ wɔn ŋutɔwo nya be yewo ŋutɔe tɔ zu asia. Ye Mawu wɔ nu ya na mi ye me sia gbe yɔ me ɖu dzi ye ŋku kawo mia sɔdzɔ ŋutɔ mi nya. Be ame ɖe kpe mu da kɔ na fɔ nyasingbe le Togo kpɔ o. Wo mu da na tɔ kaka va da na via o. Efififia dzi kpo nɔna. Etogo sɔdzawo. Mi la bɔ nua. Miɔ tsa mi le eme lo. Miɔ tsa mi le eme lo Togo sɔdzawo. Aya ke mi le ɖua ese ŋu wa edumevi ɖewo tɔ lo. Mi mu le dza bu tame nyuie ɖea. Mi mu le dza bu tamea. Togo sɔdzawo. Mi bu tame. Mi bu tame ne miatrɔ. Et trop c'est trop. Trop c'est trop. Wosɔ mi sɔ wɔ kluvi. Sɔ miabe edu kɔmeviwo sɔ wɔ kluvi. Sɔdzawoe dzɔna dukɔmetɔwo ŋuti. Vɔ egbe fia wotrɔ miabe susuwo le miabe miɔtɔ mia nɔviwo ŋuti. Ye ne wodɔ miwo gbe sɔ kpo da alɔme na mi koa. Miatɔ kpoe be miado kpo na awuwo. Ada gaz ɖe wo ame. Parce que miɔtɔ mi ŋgba le use miɔtɔ miabe conscience o. Gbɔgbɔvɔ be conscience eye wosɔ ƒo ɖe mia me. Mi bu tame nyuie ɖe ke gba ba va nɔ trop tard o. Sɔdzɔ mi bu tame nyuie ɖe ne mi ŋgba va sɔ alɔvi do nu me sɔ o. Me sia gbe yɔ me ele gbesɔsɔ la kplɔ Togoa ye mi la vo miɔtɔ mi la be azɔ ko. Azɔ ko. Mi bu tame nyuie ɖe. Ye mianɔ lé dumeviwo kunukunu amewo ke mi lé le drẽ wa efia ɖe ŋke be wɔ. Mu wɔ ɖe kpe o ɖe. Mu wɔ ɖe kpekpe o. Mu wɔ ɖe kpekpe o. Eh? Etogo sɔdzawo. Esu nene. Esu nene. Ne sɔdza buwo tsaka mi ɖe. Mi dze agba ne mianɔ ɖe susu so ŋuti ko wole ple va sɔ le tsaka miɔ ɖe. Mi ɖe susu so wa ŋuti. Eyɔ Etogo sɔdzawo. Mi bu tame nyuie ɖe. Mi bu tame nyuie ɖe ke gba ba va nɔ trop tard o. Vɔ ne mi gbe be yewo mu le dza buɔ miɔ tsã mi le eme. Miɔ tsã mi le eme mi le kpe fu nyɔnuwo tsã le mia me. Nyɔnuvinɔwo le mia me. Wotsɔ nɔna nu gbegblẽ ya alɔ de nu gbegblẽ ya me. Ke ye woabe conscience ŋu le ƒoƒo na wo. Wone bu tame nyuie ɖe. Mi bu tame nyuie ɖe parce que ŋɖe kpekpe ke mi le wɔa. Mi le wɔe ɖe miɔ ŋutɔ mia ɖokuiwo ŋuti tutu gbã. Ke gbɔe be la va wɔ ame buwo lo. Etogo sɔdzawo. Egbe nye dze anyi lo. Mi bu tame nyuie ɖe ne miabu tame agba bui nyuie ɖe. Ne miatrɔ. Ne miatrɔ. Ke gbɔxɔ ba va nɔ trop tard. Ne mu nono oa. Ne mi gbea miɔ ŋutɔ kpoe. Togo ya ela trɔ kpoe matsi neni o. Tɔtrɔ la va Togo ya kpoe matsi neni o. Eyo. Edumeviwo. Avu le te. Edziɖuɖu ya la va godo. Mawu ne yra mi. Eyi zã ɖe. Bye bye.